Kommune Kujallermi aningaasaqarnerup inissisimanera ilungersunaqisoq kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Siumumeersut isumaqarput. Ilungersunaqaaq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sooq akiuussusersimanngikkaluarluniluunniit pisiniarfimmut isertoqarsinnaava? Oqaluffimmut isertoqarsinnaanngitsoq. Taama aperipput Uummannami palasi ilagiillu sinniisaat. Taakku isumaqarput killilersuigallarnermut nalunaarusiaq inunnut immikkoortitsinerusoq. Uummannami ilagiit sinniisaasa siulittaasuat Marianne Løvstrøm kiisalu palasi Louis Sigurdsen nalunaarusiaq una juulip 31-aniit aggustip 9-ata tungaanuugallartumut atuuttoq iluarinngilaat. Pisiniarfimmut isersinnaavugut kapitinneqanngitsut kapitinnerilluunniit. Aamma inoqarpoq kapuummik sapigaqartumik. Aamma tamakkua kapuummik sapigaqarluni kapitissimanngikkunik sooq naalangajaqqusaassanngilanga. Taanna eqqarsaat peertariaqarpoq. Naaliarniaraanni tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanissamut piumasaqaat Uummannami ilagiit sinniisaanniit isumaqatigineqanngilaq. Immikkoortitsineruvoq. Sineriammi coronavirusip tuniluutileruttornerani oqaluffiup tungaaniit ernumanartikkaluarlugu. Soorunami ernumanarpoq, inuppassuit angallapput. Kisiannili inumminngaanniit inummiippoq sisuatta. Danmarkimi naalagiarniaraanni tamakkiisumik akiuussuserneqarsimanissaq piumasaqaataanngilaq. Maleruaqqusalli ilamerni ilagaat naalagiarnermi ilisarisimanngisamut minnerpaamik 1 meterimik ungasitsiginissaq. Erinarsortoqartilluguli 2 meterimik ungasitsigisassallutik. Nunatsinnilu oqaluffinni allatut iliornikkut siaruatsaaliisoqarsinnaasoq Marianne Løvstrøm isumaqarpoq. Issiaviit atortut taava tullissaat atunngitsut. Aamma taamatut aaqqissuunneqarsinnaavoq, kinaluunniit tikilluaqqusaalluni. Aamma aniartornermi aamma uagutsinnut attuumanersaarluta. Tamannali iluaqutaanavianngitsoq peqqinnissamut naalakkersuisoq ippassaani oqarpoq. Ukiut kingullermiit una covid-19 ineriartupiloornikuuvoq. Massakkullu taanna tunillaassuisartoq annertoorujussuarmik Delta nunatsinni apuunnikuuvoq. Taamaattumik taamatut aaqqiinerilluunniit siammatsaalinermut iluaqutaanaviannginnamik sukaterinerit ukua attappagut. Ilisinerni, kuisitsinerni, naalagiarnernilu nalinginnaasuni, ilagiinnut ilaqutaasunullu, ilisiniartunut, ullorsioqatigiinniartunullu, killilersuineq pissusissamisuunngitsoq Uummannami palasi Louis Sigurdsen kiisalu Uummannami ilagiit sinniisaat isumaqarput. Taamaammat kissaateqarput. Neriuppunga naalakkersuisut eqqarsarluaqqaalaasasut oqaluffimmut kinaluunniit tikilluaqqusaassaasoq. Taanna kissaatigaara. Nunatsinni killilersuinermi nalunaarut una pillugu Uummannami ilagiit sinniisaat sineriammi ilagiit sinniisaanut kaammattuuteqarput. Sinerissami ilagiit sinniisoqatigiit tamarmik aamma qisuariarnissaat kissaatigaagut. Peqqinnissamut naalakkersuisoq sammisamut tunngatillugu ullumi apersorusussimagaluarparput ullumili iluatsissinnaasimanagu. Uummannamili ilagiit sinniisaasa qisuariaataat pillugu ilageeqarnermut naalakkersuisoq Peter Olsen apersorneqarusunngitsoq allakkatigut ima akissuteqarpoq. Ulluni makkunani nualluussuup tuniluunnerata nalaani ilagiit taamatut atugaqarneranni misiginneqatigilluarpakka. Taamatulli oqariarlunga nualluussuup tuniluutsinaveersaarnissaanik ataatsimiititaliarsuup aalajangiinera ataqqineqartariaqarnera innersuussutigaara. Taavalu naqqiuteqalaassaagut. Kikkut oqaluffimmut isersinnaanerannut killilersuutit ippassaq oqaatigaarput aggustip 24-ata tungaanuugallartoq atuutissasut. Tamanna ilumuunngilaq, aggustip 9-ata tungaanuugallartoq atuutissammata kukkunerput ajuusaarutigaarput. Kommune Kujallermi aningaasaqarnerup inissisimanera ilungersunaqisoq kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut Siumumeersut isumaqarput. Kommunip juulip naanerani ukiup naanissaanut 17,5 millioner koruuninik amigartooruteqartussanngornera saqqummiunneqareersorlu kommunimi aningaasaqarnikkut aqutsineq sukateriffigineqarpoq. Taamaammat aningaasanik atuivallaartoqarsimaneranut suut pissutaanersut sukumiisumik misissuiffigineqassasut Siumumiit piumasaqaatigaat. Kommune Kujallermi aningaasaqarnerup inissisimanera ilungersunarluinnartumik inissisimasoq. Apeqquterujussuuvoq. Kommunalbestyrelsimi illuatungiliuttut isumaqarput. Ilungersunaqaaq. Kommune Kujalleq ukiup naanissaanut 17,5 millionit koruuninit amigartooruteqartussatut juulip naanerani inissisimalereersimasoq borgmesteri Stine Egede tusagassiutini saqqummiussaqareersorlu Kommune Kujallermi aningaasaqarnikkut aqutsineq sukateriffigineqarpoq. Ilaatigut atorfinitsitsinerit unitsinneqarallarnerannik tamanna aamma kinguneqarpoq. Taamaammat aningaasanik atuivallaarsimaneq sukumiisumik misissuiffigineqarlunilu nalunaarusiarineqartariaqartoq Kommune Kujallermi illuatungiliuttut noqqaassutigaat. Qanoq kinguneqassanersullu aamma taakkua assut paaserusunarami. Uanga isumaqarpunga uagut kommunalbestyrelsimi tamakkua paasisariaqaripput tamatta. Kommune Kujallermi aningaasanik atuinerusimanerit tamaasa misissorneqartariaqarsoraat. Sumut taakkua aningaasat atorneqarnikuuppat. Aamma qangali taakkua paasineqarpat. Kikkut tassaniittuut aamma akisussaaffiginerai. Kommunimi amigartoorutigineqartut sooq taamak amerlatiginersut pillugu paasissutissiinissaminik borgmesteri Stine Egede piareersimanerarpoq. Tassa soorunalimi piumasarpiumaarpaat. Kisianni aamma kommunalbestyrelsi ilisimatinneqareernikuuvoq. Aningaasaqarnitsigut killiffik taamaammat sukaterisariaqarnikuusugut. Kommune Kujallermi aningaasaqarneq ukiuni kingullerni ajornartorsiorfiusimasoq borgmesteri Stine Egede nassuiaateqarpoq. Soorlu meeqqat atuarfiini ilinniartitsisut akissarsiaasa qaffanneqarnerat nalimmassarfigineqarsimanngilaq. Meeqqallu atuartut amerlassusaat aallaavigalugit ilinniartitsisut amerlassusaat nalimmassarfigineqarsimanani. Kiisalu inunnik isumaginninnermi sulisut najugaqarallartinneqartarnerannut aningaasartuutit naatsorsuutigineqartumiit qaffasinnerusimasut Stine Egede nassuiaavoq. Kingutooriartuaarneq ukiuni arlalinni ingerlasimavoq. Kommunip ukiup naanissaanut 17,5 million koruuninik amigartooruteqartussanngornera kommunalbestyrelsimi uterfigeqqinneqassasoq Stine Egedep neriorsuutigaa. Soorunalimi paasisimanngippassuk saqqummiunneqartut kommunalbestyrelsimi ataatsimoor oqaleritta saqqummiussiffigeqqissavarput. Kommune Kujalleq aningaaserivimmut Grønlandsbankenimut 10 millioner koruuninik attartoqqammerpoq. Tamatuma saniatigut Namminersorlutik Oqartussat kommunip ingerlanneqarneranut sinaakkusiussat 25 millioner koruuninik ilineqarnissaat Naalakkersuisut aamma akuersissutigeqqammerpaat. Coronavirusi siaruatsaaliorniarlugu killilersuutit nutaat oqartussanit ippassaq saqqummiunneqarput. Coronavirusip Sisimiuni tuniluunnera pissutigalugu illoqarfimmi maleruagassat amerlipput, soorlu sumiiffinni tamanit orninneqartartuni tamani qanermut assiaquteqarnissamik piumasaqaat. Sukaterisoqaqqinnera Sisimiuni innuttaasut qanoq isumaqarfigineraat paasiniarlugu apersuivugut. Covid-19-imut akiuussusertinniarlutik tunuleriiaattut Sisimiuni ullumikkut aamma amerlapput. Aggustip tallimaaniit, tassa ippassami atuutilersumik, killilersuinerit Sisimiuni Aasianni Upernavimmi Upernaviullu nunaqarfiini qulingiluaasuni sukateriffigineqaqqipput. Det er da træls, at coronaen den har så meget magt, men det er nu engang vigtigt, at vi passer på hinanden. Qatsunarsivoq corona taama pissaaneqartigilermat, kisianni immitsinnut paarinissarput pingaaruteqartorujussuuvoq, tamanna allaanerusinnaanngilaq. Så det kan vel ikke være anderledes. Ajorinngilara killilersuisoqarnera. Juulip 31-ani atuutsinneqalersumik neriniartarfiit assigisaallu katersuuffigineqartartut aatsaat marloriarluni kapitereersimagaanni iserfigineqaqqusaalerput. Ataasiaannarlunga kapitinnikuugama taava neriniartarfinni isersinnaajunnaarpunga marloriarlunga kapitinnikuunnginnama. Taannartaa uuminalaarpoq. Sisimiunilu coronavirusertut amerlimmata ippassamiit kateriinnermi inuit amerlanerpaamik 20-oqqusaalerput. Sisimiunilu inersimasut soorlu pisiniarfinni napparsimavinni kommunit allaffiini angallassissutinilu tamanit atugaasuni qanermut assiaquteqarnissaat ippassamiit aamma piumasaqaataalerluni sukatereqqittoqarsinnaagaluartorlu arnaq oqarpoq. Soorlu imerniartarfii, katerisimaartarfii tamakkua matoorarlugit ajunnginnerussagaluarami. Taama tuniluuttut amerlatigisut Tupannarami. Imerniartarfiit weekendini matoqqatillugit ulluinnarni ammatillugit ajunnginnerpajussuagaluarami taanna. Taava tunillaassuinermut killilersimaaruttaassagaluarami. Tunillaassuisinnaaneq pinaveersaarniarlugu mattussimatitsisarneq Liisattakkut ajorinngikkaluarpaat annaasaqaatigisimavaalli. Tunillatsissimanngikkaluarpugut ajunngikkaluarluta. Kisianni aningaasat tungaatigut annaasaqarluta sapaatip akunnera karanteeratta annaasaqanngittussatut oqariarlutik annaasaqaqatta uuminaqaaq attavissaanatillu tamakkulerisut. Oqaloqatigisagut pinngitsoqaratik mianersornerulersimallutik oqarput. Det gode ved Grønland generelt, det er jo, at man kan tage ud i den flotte natur. Det har den jo ikke stoppet os for. Kalaallit Nunaat ataatsimut isigalugu pitsaaqutigaa pinngortitaq kusanartoq orniinnarsinnaagatsigu tassuunami unitsinneqanngilagut. Qanermulli assiaquteqarneq qatsunnarsivoq diskotekinut assigisaannullu inuppassuaqarsinnaasunut ornigussinnaannginnatta tamanna qatsunnarsivoq. Det er da træls. Inuit akornanni naveersaartarpunga ilaquttakka eqqaasanngikkaanni. Sisimiuni Aasianni Upernavimmi tassanilu nunaqarfiit qulingiluat killilersuinikkut sukkatigeriffigineqarnerat aggustip 24 ilanngullugu atuutinneqarput. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen imerniartarfiutilinnut kaammattuuteqarpoq coronavirusip tunillaassuunnerata nalaani aningaasarsiffimmi imerniartarfiit matoqqatinneqarsinnaanerinik. Aasiannilu Nanumi Tulukkamilu pisortap imerniartarfimmiinnerup tuniluuttoqarneranut pissutaatinneqarnera akerlilerpaa. Aasiaat illoqarfittaani coronavirusip tunillaassuunnera killilersimaarniarlugu killilersuisoqarpoq. Tamatumalu malitsigisaanik Kommune Qeqertalimmi borgmesteri imerniartarfiutilinnut kaammattuuteqarpoq covid-19-ip tunillaassuunnerata nalaani akissarsiffinni imerniartarfiit matoqqaqqullugit. Aasiannilu imerniartarfinni pisortap oqaatigaa killilersuinermi imerniartarfiit immikkut eqqornerlunneqartut. Aasiannimi imerniartarfinni Nanumi Tulukkamilu pisortaq Lars Juelsgaard Hansen isumaqarpoq imerniartarfinni pineqartuni pissusissamisoortumik killilersuisoqartoq. Taamaattorli imerniartarfinniinneq ulorianarnerarlugu politikerit tusagassiuutillu saqqummiisarnerat qatsullugu. Det, vi har fået at vide i pressen og har kunnet læse os til. Tusagassiuutini paasisagut naapertorlugit inuit imerniartarfinni tunillatsittanngillat, taamaattorli tunillatsissimasut ilaat imerniartarfimmiissimasoq paasineqaraangat tamanna qulequtsiunneqartarluni. Taakkua pisiniarfinni, caféni orsiivinni, grillbarinilu aamma angalasarsimapput, tamannali minnerusumik allaaserineqartarluni. Bang, så bliver det til en overskrift, ikke? Imerniartarfinni tuniluuttoqarneranut uppernarsaateqartoqarnersoq KNR-ip tusagassiortuata nunatsinni nakorsaaneq Henrik L. Hansen tusagassiortunik ippassaq katersortitsinerani apeqquteqarfigaa. Taanna ima akissuteqarpoq. Ja, det kan man. Aap, tamanna qulakkeerlugu oqaatigineqarsinnaavoq. Tamannalu nunatsinni sumiiffinni arlalinni nalaapparput virusi inuit imminnut qaniffianni nipituumik oqalullutillu erinarsorfigisaanni tuniluuttarnera eqqumiigisassaavallaanngilaq. Taamaammat imerniartarfinni tuniluuttoqarnissaanut aarlerinartoqangaatsiartuaannarpoq. Et sted, hvor der er risiko for, at der sker smittespredning. DMI-mit aqagumut silassamik ilimasaarut maanna saqqummiutissavara. Qaanaamit Nuummut sila nuiassaaq sumi tamani siallilertarluni, kisianni pingaartumik Aasiaat Nuullu akornanni qulisimalissaaq siallerluni. Tallimat qulillu akornanni kialluni. Nuummit kujasinnerusumi aamma Kujataani seqinnilertassaaq, ualineraniilli nuinerulissalluni siallilissaaq, arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kialluni. Nunatta kangiani Tasiilami eqqaanilu nuiassaaq siallilertarluni, arfineq-marluk aamma aqqaneq-marluk akornanni kialluni. Taavalu Ittoqqortoormiini seqinnilertarluni qulit missaannik kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut nittartakkatsinilu knr.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.